unboxing Vivo Y27s. Langsung saja kita buka nih. Untuk HP-nya ini 2 jutaan saja, lebih sedikit. Sudah NFC dan kameranya 50 megapiksel dengan chipset Snapdragon 680. Mantap banget, pasti ngebut nih. Harga 2 jutaan dapat HP yang sekeren ini nih. Tampilan HP-nya mantap banget, sudah tipe C. Untuk kameranya boba nih. Untuk kelengkapannya ada softcase bening, dan untuk kabel datanya tipe C. Untuk casanya 44 watt, pasti ngebut banget nih. Bagi yang pengen langsung aja check out nih di keranjang oranye di video ini. Mumpung lagi ada promo, pasti dapat promo kalau beli di video ini. Mantap, langsung check out sekarang, mantap.